Kɛ mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ruac banɛ liŋ, ruac rɛy wecdan kä Gambela kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca mal ca jɛ lat kɛ jɛ. Mi bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV, ruac mi gɔaa, ruac mal. Mi ji̱ ram mi jɛ dit kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ di jiök kɛn wä ji̱n nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kɔ bi lɛr ti TV kɛn cua mal a cu guäth in tin kɔn tin ti kɔn thin. Mi go̱r jɛn wä bi lɛr in bi liŋ kɔ subscribe kä ku notification bell bɛ ku jɛ tuany. Lɛr bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ Gambela. Mal rɛy wec kɛ Gambela cɛ ku gɔaa. Kɛ wä ci Nuɛri kɛnɛ Bɛr cikɛ tekɛ mal mi tɔt rɛy wec kɛ Gambela. Ci Nuɛri wäni ka Anyuak zone kɛ Nuɛri cikɛ wäni wec Bɛr, wec Bɛr ɛn ca nɛn kɛ ni wän. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö wec mɛ ca nɛn kɛ Nuɛri. Cikɛ wäni ka Anyuak zone, ɛn Anyuak zone dan cikɛ wä thi̱n, cikɛ wä thi̱n bä mɛ nɛy tin kɔn ti la refugee, ala nɛy tin kɔn tin te kä piny Li̱w. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn rɛy wec kä piny Li̱w thɔŋ mi la na la ka nak thi̱n, lo la nɛy tin la Nuɛri tin la refugees la ka nak thi̱n a Bɛr. Mi tëë ko̱r mi tuɔɔk kä Gambela bi kɔn ɣöö gam ni thɔŋ mi. Mi ci Nuɛri kɛnɛ Bɛr cikɛ wä ni kä piny du, kiɛ ni kä kɛm, kiɛ ni kä Anyuak zone ɛn thɔŋ mi, ni ti ŋuan lo̱ŋ ci kɛn rum kɛ kɛ ko̱ ci lɔc na tɛth. Ci Bɛr ci kɛn mal nhɔk, kɛn Bɛr tin kɔn tin gul riɛr, ala ni diaal kɔn tin cuc na kui̱diɛn kɛ kɛn kua̱r tin kɔn in ca woc. Jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambela kɛɛliw ɛn raan ruacɛ kɛ kui̱ malkä, ruacɛ kɛ kui̱ malkä ko ci nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn tin ci na li̱w kä ina cuc kɛ kui̱diɛn kɔr gua̱n Bɛr ca kɛ woc. Ci Bɛr ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ci kɛn mal cu nhɔk. Ci nɛy diaal wän thɔŋ mi ci lɔc nɛn diaal cikɛ tɛth ko ti kua̱r diaal tekɛ thi̱n. Ɛn nɔmɔ nyuthɛ jɛn gua̱a̱n ɣöö cɛ tekɛ mal mi tɔt mi ca nɛn. Ko ci Bɛr pä cikɛ jiɛn cikɛ nɔ kä Nuɛr zone. Nuɛr zone jɛn gua̱a̱dan te Nuɛr tekɛ thi̱n. Anyuak zone jɛn gua̱a̱dan te Bɛr tekɛ thi̱n. Mi ji̱n wi̱i̱nɛ kä Majaŋ zone te Majaŋ tekɛ thi̱n. Lo nyuth jɛ gua̱a̱n ɣöö ci kɛn kua̱r kɔn pay kuany ci kɛn mal ci kɛn jakä jaat te wanɛ rɛy kä Gambela. Ɛn ɛmɔ nyuth jɛ gua̱a̱n ɣöö ci mal ca mi te thi̱n. Gua̱a̱th mɛ min bia kulɛ nɛn. Tɛmɛ ci ku duɔth ni ɣöö ba kua̱r tin te wi̱i̱ kɔmni ba kɛ woc. Kɛn kua̱r kɔn te wi̱i̱ kɔmni ba kɛ kulɛ woc di kiɛ ba kɛ ka̱p piny di nɔmɔ jɛn daanɔ ba la lät te kua̱r in kɔn tin pay kuany. Miss Alemitu Umot kɛnɛ Doctor Gatluak Ruun Jɛl la kuäärɛ rɛwdɛ kɛnɛ tin kɔn tin bi Gambela jakä ɣöö bɛ te rɛy mal kɛn tɛmɛ kä mal mɔ bɛ wee wä nhiam ni ciaŋ kɛ ɣöö kɛn nhɔk kɛn mal. Ɛ jɛn mi gui̱n ɛn tɛmɛ rɛy wec kä Gambela ni diaal jäl kɛn kɛ kui̱ mal kä ɛ lo̱ mal nhɔk ɛ jɛ ɛn raan. Ɛn nɛmɛ, mi wä kɛn rialikä gɔaa nɔ wä bi kɛn kua̱r kɔn tin te wi̱i̱ kɔm bi kɛn kɛ gɛr. Kiɛ bi kɛn kɛ la̱r duɔ̱ɔ̱p dan dee wecda jal kɛ jɛ ɛ lo ɛ thil riɛk kiɛ thil mi jiääk mi te thi̱n. Guiɛ jɛ ɛn ɣöö bi mal bɛ te rɛy wec kä Gambela. Kɛ ɣöö kɛn tin kɔn tin ci contribute kiɛ ci ciaŋ mi cɔl lot ci kɛn ɛ nyuɔth kɛn tin kɔn tin wi̱i̱ kɔm ni kä Gambela. Mi wa kä woc ba kä riet ba kä muc guäthkiɛn kɔn dek ri thi̱n. Guiɛ jɛn ɣöö bi Gambela bɛ la wec mi gɔaa mi bi tekɛ mal kä mal mɔ bɛ jɛɛny, ca jɛ bi yar. Gua̱a̱th ɛmɛ nɛy ti ŋuan tëëkɛ mi lat kɛ lo̱ŋ. Kɔn tɛmɛ ca ku lat ɛn ɣöö ci nɛy ti ŋuan ci mal cɛ ti thi̱n. Ɛn mal ɣöö cɛ ti thi̱n cɛ ku gɔaa. Kä mal mi cɛ ti thi̱n tëëkɛ ti ŋuan la go̱rɛ ba la lät. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ci wä jiɛk ni wal ti go̱rɛ ba la lät ɛn tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn tin kɔn tin go̱r kɔ bi mal bɛ ti thi̱n lo̱ŋ, Bɛr ɛ thi̱n, Nuɛri ɛ thi̱n. Kɛn Nuɛri kɛn Bɛr go̱r kɛ jɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee kä mat gua̱a̱th kɛl. Dee kä mat, ala dee kä mat lo̱ dee kɛ jal kɛl. You know, dee kä mat gua̱a̱th kɛl. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛ kɔr gua̱th ɛ dan tëëkɛ wi̱i̱ ti ca päl ti ci nath ɛ thi̱n. Kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ kɛ wi̱i̱ tin kɔn tin te rɛy kä Gambela ce̱tkɛ Ucom. You know. Ucom ɛ wec kɛl mi ca na wec thi̱n kɛ gua̱th ɛ dan. Ɛn Abuɔl bä, Abuɔl ɛn wec Bɛr. Abuɔl bä ca na wec thi̱n ni, ko Abuɔl kɛnɛ Ucom ɛ kɛn ɛ kɛl. Mi wä na kɛ Itaŋ te wi̱i̱ ti tiɛn kɔn tin te kɛ Itaŋ tekɛ thi̱n. You know, cɛ kɛ Thɔw Kuat. Thɔw Kuat woc kɛn na thi̱n mëë dan wä na kɛ Thɔw Kuat kɛ jɛ ko Thɔw Kuat thil ram ti thi̱n. You know, Thɔw Kuat wec kɛl kɛ Itaŋ. La jɛn mi woc mi ben na thi̱n kui̱ pi̱i̱ni ko dee Itaŋ mi la pi̱w la kɛn dee thi̱n. Kɛ ruel la na kula jiɛn kɛ tɔt bi na kul ben gua̱th dan in thil pi̱w ko jɛn thil pi̱w ti ŋuan ti thi̱n. Ɛn gua̱th mɔ gua̱m gɔaa lo̱ŋ ko dee ɣɔk dee kɛ ti thi̱n, kɛ jɛn gua̱th idan cu mɛn tɛmɛ bä. Kɛn wi̱i̱ ti kɛ wi̱i̱ ti dɔ̱ŋ guic kɛn ɣöö mi cin ci mal cɛ luny jɔk. Ɛŋu mi na jäl kɛɛl? Bɛr buɔ̱n mi go̱o̱r kɛn ɣöö jiɛn kɛ wä kɛn kä ma kuacni. Dee kɛ wä kä ma kuac, wä kä ma kuacni. You know, ɛ go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ wä bä Pul Dɛŋ bä. Pul Dɛŋ mi go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ wä cieŋ thi̱n. Kä go̱o̱r kɛn bä ɛn ɣöö bikɛ wä kä ma kɔɔt bä. You know, kɛn guäth diaal a ti dee kɛ wä thi̱n thilɛ kɛ riɛk kɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r kɛ. Gua̱th ɛmɛ kä Thok Kuat, mi go̱o̱r kɛn ɣöö bä dee kɛ wä kä wi̱i̱ kɔ̱kiɛn kɔn tin te rɛy wec kiɛ Iteŋ bä ce̱tkɛ Ŋɔdɛ. You know, Ŋɔdɛ. Mi go̱o̱r kɛn Ŋɔdɛ thilɛ riɛk dee kɛ wä thi̱n Ŋɔdɛ wec bä. Kɛn diaal a ti kɛ tin kɔn go̱o̱r kɛn ɣöö dee naath dee kɛ jal thi̱n kiɛ dee naath rin nhɔk thi̱n. Mi go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö bi mal bɛ te wanɔ rɛy kɛ Gambela. Gɔaa yɛ, ci lɛr ran cɛ thuɔɔk gua̱th mɛ ɛn ban lɛ jek kä lɛr dɔ̱diɛn kɛ jɛn kui̱ Gambela bi kɔn ŋuan luŋ kɛ kui̱ Gambela banɛ kɛ liŋ kɛ kɔr gua̱th ɛn bee kɛ kui̱ mal kɛ mɛn da̱a̱n ti naath thi̱n ɛn bia tekɛ mal, bye bye.